Iti Pilipinas na idedekar ti bulan ti Mayo apan ang bigbig kadagiti Manalon apasat ti programa Food Security iti Pagilian. Itangal daw amon tayo ti kaipapanan ti Farmer and Fisherfolk Month kan anya ti napateng nga akam ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Special Area of Agricultural Development. Naipasdak ti selebrasyon ti Fisherfolk Month babagan iti Presidential Proclamation No. 33 iti 1989. No sa dino opisyal ana ituding ti Mayo kas Farmers and Fisherfolks Month. Daytoy katapno mabigbig dagiti Manalon ken mangalap. Naipasdak met kas pasat ti selebrasyon ti Regional Farmer Fisherfolk Director Program. Baban iti daytoy, maapointaran ti representative dagiti mangalap kas regional director tapno makipasat kadagiti diskusyon, patakaran ken operasyon ti ahensya. Bayad ati Bureau of Fisheries and Aquatic Resources wenno BFAR ti mangimatmaton iti nasyonal nga industriya. Kabayatan na, may isa a programa ti Department of Agriculture ti Special Areas for Agricultural Development wenno ti SAAD program kadagiti probinsya a nakukurapay. Pasad daytoy ti selebrasyon itaabulan, iti beneg ti BFAR, adda dagiti programa da para kadagiti mangalap tapno matulungan da iti panagbiagda. Paertengan ti saad ti misyon da amang konektar iti nagbaetan ti government resources ken dagiti babasit a mangalap kadagiti adayo a lugar. Kagiddan ti Fisherfolk Month, tiyempo daytoy iti saad program tapno papartaken pay ti input distribution ken production. Maangay pay dagiti technology demonstrations tapno maisuro dagiti pamayan iti panagkalap mainaig iti epekto ti tikag. Maitad ti pamigbig kadagiti outstanding saad beneficiaries as ibabaligi iti panagbiagdababan iti programa ti gobyerno. Iti Cordillera nasurok sa nga ribu sa nga gasot ti Fisherfolk beneficiaries. Amuyo pay KADI ang nakafocus itati saad program iti panangaramid dagiti proyekto wenno panangaramid kadagiti proyekto para iti sustainable a panagkalap kas iti agri-fishery enterprises imbis a maminsalang at tulong ti paay ti gobyerno. Ita, amuyon, barungal daw, barungadan.